Bu Terminator köpek dev bir pitbull'dan daha tehlikeli. Daha önce robot köpeklerin videolarını görmüş olabilirsiniz, ancak Amerika'daki bir şirket işi bir adım ileri götürdü ve ona bir alev makinesi ekledi. Şirket, bununla evinizin önündeki karı temizleyebileceğinizi ve eğlence amaçlı kullanılabileceğini iddia ediyor. 1 saatlik batarya ömrü ile 9 metreye kadar alev püskürtebilir. Ateşli silah olarak sınıflandırılmadığından herkes bunu satın alabilir. $9.420 satılan bu robotu satın alır mıydınız? Arkadaşınızı trollemek için güzel bir fikir ama dikkat edin, şaka yapacağım diye adamı öldürmeyin. Daha az cahil olmak için abone olmayı unutmayın, esenle kalın.